Budget walikuwa na run in deficit of one month 420 million, tunapeana hiyo pesa. Mimi nataka niseme, mnikubalie tigamba boli inwe abananchi ba minto gose nini mogotwakana omoshahara naende morigereri inche simba na etimu nasoete nere ofisi togoonchoka tokobaibera mokire inche simba ngwakana omoshahara na inwe monto onde bwensi nkonyora nchera okoiba mosekere taribo mowanchang'ete nere naetire na abande naende noe mbori nasoete na barabwo ofisi abande na abaibi ngoetande na barabwo buna tokoenda gochimotwa igo mokoigwa bagokura abande ng'a o simba nomobe onde taiyo ore muyanse eye lakini chibesa chirochio chia abananchi ntogwancha intwe na abarai twachorire omo MCA omojumbe mo women rep senator governor naende twonchoke twanse kobanga ng'aki tokoiba chibesa nkobasaba abantu aminto ase eng'encho echingaki na omheshimiwa Kalonzo Noalega. Mheshimiwa Kalonzo, nataka nikwambie sisi hii swala tumeishika. Mimi nikiwa kama deputy party leader niko mbele, we dunga mkuki, dunga mkuki, dunga mkuki. Na nataka nishukuru ndugu yangu former governor Mheshimiwa Ongwae. Najua Ongwae alitoroka kidogo, sasa sasa amepata sisi tena tumetangulia yeye. Sasa mzee, rudi kwa chama, tutapanga hii maneno iende mbele, ama namna gani? Kwa hayo mengi, wacha nimkaribishe Mheshimiwa Deputy ama Vice President Mheshimiwa Kalonzo atusalimie.